Saatnya duduk bangku ngomong IIT. Biasalah. Sesaat lagi, Anda akan menyaksikan Pas Buka yang dipersembahkan oleh Orang lagi enak nyanyi nyambung. Ya udah sih. Kita belajar pecah kongsi ya. Coba. Baca suara. Pecah suara. Pecah suara. Karena sekarang kita lagi ada di konten Pas Musik Ngabuburit. Coba, Mas. Oke. Ini kita Jangan sini, ngadep Pak. ke belakang, Siap, nah, ke siap, depan. Ini kita apa Pak? Ini kita Mirzani apa Willy Pak? Ini kita. Ngadepnya ke kamera. Ini kita. Ngadepnya ke kamera. Mas ini aja nih, Mas. Oke. Ah. Mas Surya dan Ya. Mbak Ayu. Ya. Mungkinkah, Mungkinkah. Lu nyanyi dong, ah. Mungkinkah? mungkinkah, Mungkinkah? vibra. Ya ada vibra. Emang itu Tarik di sini. Mungkinkah, Mungkinkah? mungkinkah. Mungkinkah? Oke, coba Mas satu nada dulu, satu kalimat dulu. One ya. Dang-dang. Pinter loh. Coba. Mungkin nggak ya? Wah. Ayo, ayo. One. Tunggu, Coba. Mungkinkah. Mungkinkah. Mungkinkah? Mungkinkah? Sama dong gua main. Mungkinkah? Lama-lama pecah nih, lama-lama nih. Yuk sekali lagi ya Mbak. Five, six. Ya. Mungkinkah kita kan selalu bersama, Asik. walau terbentang jarak antara kita. Enak Pak Haji? Asik. Biarkan peluk erat bayangmu. Sama Ayu tuh. Melepaskan semua kerinduanku. Oh, kita ganti lagu Inikah Cinta. Ini Ya. cinta. Ini kan namanya cinta. Oh ini kan cinta. Cinta pada jumpa pertama. Oh ini kan namanya cinta. Oh ini kan cinta. Terasa bahagia saat jumpa dengan dirinya. Ternyata pecah suara tuh nggak gampang ya guys. Iya. Agak-agak sulit ya. Karena kan kalau kayak pecah perang gitu kan kayak Perangnya di mana itu perangnya? Gimana sih caranya bagi suara? Ini Patrick Yes. nih. Tipsnya Pak? Oke, Itu memori tipsnya di sini, kan? kalau kita misalnya kita harus kuasain dulu do re mi fa sol la si do. Nah misalnya Mbak di do, tahan dulu nadanya di do. Mas di mi, tahan nadanya di mi. Di Mas sol. di sol, kita tahan nadanya di sol. Jadi terbiasa untuk Emang dia robek di sol? Oh, coba. terus Tes do. do re mi fa sol do mi sol. Mbak harus enggak. Mbak Mi. sol. Coba. Do mi sol. Tak sama-sama. One ya. Sol. Yeay. Ulang. Do mi sol. One ya. Ulang. Pak, saya nggak suka mie, saya ganti dah. Rendang aja lu rendang. Rendang. Coba. Kita pingin lagi. Do. Pas saya nggak suka dodol, saya Aduh, mie aja. Iya. Do. Dongkrak. Oke lah, iya. Patri makasih banyak ya ilmunya. Jadi Terima kita kasih, tahu Pasri. tuh Iya. Makasih banyak. harus bisa mengunci nada intinya. Iya, Dong, dong. Itu yang paling dasar. Siap-siap, makasih banyak ya Patri. Makasih, Patri. Sampai ketemu lagi Patri. Iya. Guys, Bisa juga ya. Apa? hujan-hujan gini enak order buka puasa apa ya? Do. Duh, mikir. Lama mikir lo. Mikir. Ini kita Hujan-hujan gini, mau buka puasa. Nih, gua kasih tau. Musik! do,
Mana sih nadanya? Iya benar, ah, betul. Betul. Nah ini. Dalam suasana apapun gak usah bingung soal pesen makanan. Apalagi lagi bulan puasa gini. Begini. Apa? Apa tuh lu tanya? Apa tuh? Gua susah nih ngambilnya. Aku mau dibantuin. Oke. Tolong kasih tahu doa. Gue gak bisa nih nada gini. GrabFood lagi ada ekstra, bantuin sajikan 1001 menu Ramadan. Wow. Modifikasi. Jadi gak perlu khawatir susah pesen makan untuk berbuka maupun sahur, karena bisa pakai fitur pesanan terjadwal. Benar sekali. Oh yeah. Kita bisa pilih sendiri waktu antar makanan sesuai yang kita inginkan. Sekarang menu berbuka, sahur ngambil sampai hamper sadar di GrabFood. Udah gitu ada diskon sampai 100.000 dan bisa digabung dengan gratis ongkir menggunakan Grab Unlimited. Wah. Caranya gimana dong, Sur? Apa itu? Ayo. Ini aku kasih tahu caranya. Gini caranya. Ambil handphone, buka aplikasi Grab. Pilih layanan GrabFood. Pilih resto favoritmu. Lalu pilih makan. Pilih apa? Pilih menu makanan. Pilih. Pilih apa, Sur? Pilih. Opsi pesanan terjadwal. Betul kamu. Atur jam pengantaran dan tinggal konfirmasi. Setelah itu kita pilih diskonnya. Diskon pilih. Diskonnya banyak, bahkan sampai 100.000 plus gratis ongkir lagi dari Grab Unlimited. Shit. Wow. Tinggal lanjut selesaikan pesanan dan udah deh Andre mengertikan. Wah. Keren banget ya GrabFood. Keren dong, udah gitu kita juga bisa berbagi kebaikan dengan traktir menu-menu terbaik di Grab. Mana? Grab drivernya dah dateng. Wow. Ayo. Siapa kamu? Nganter pesanan Pak Surya. Siapa kamu? Jawab. Tukang Grab. Siapa kamu? Tukang Grab. Nganter pesanan. Apa? Pesanan Pak Surya. Apa? Pak Surya. Pesanan Pak Surya. Ya. Thank you. Makasih ya Bang. Nah, teman.
kita, cepet banget kan? Alah, cepet banget. Iya, kita mau ngucapin terima kasih GrabFood. Sangat gampang, sangat gampang, sangat gampang, sangat gampang. GrabFood tanam, semua ada solusi. Saatnya duduk bengong di TV. Biasalah. Gemuruh sore. Terima kasih. Baru saja Anda saksikan Pas Buka yang dipersembahkan oleh Wow.